D'adr kann also mat deem Gesetz do net averstanen sinn. Mir hoffen, datt de Statsrot hei eng kloer Sprooch schwätzt. Mir hoffen awer och, datt d'Regierung agesäit, datt et, och wann de Minister Kersch ëmmer seet, dat géif am Dialog mat de Kierche geschéien, et géif am Interesse vun de Kierche geschéien. Mir soe ganz kloer, Nee, hei gëtt wierklech versicht, Kaméidi an d'Kierch ze bréngen, an et geschitt net am Interesse vun de Kierchen. A wann dat Gesetz do sollt esou duerchgoen, wéi et no de Virstellunge vun der Regierung ass, wäert d'ADR net nëmmen dergéint stëmmen, mee mir wäerten alles maachen, fir datt d'ADR an eng nächst Regierung kënnt. A wann d'ADR an eng nächst Regierung gëtt, kënnt, da gëtt dat Gesetz direkt erëm reforméiert an da kréien d'Gemengen hir Autonomie zréck an d'Kiercheréit ginn erëm installéiert a si kréien och hiren Eegentum zréck.